Bonsoir. Alors je vais vous lire quelques poèmes du premier livre, 28 formes découpées. Ensuite quelques poèmes de Matinée sans police suivis de guerre. Et ensuite quelques poèmes inédits dans mon recueil en cours, qui va peut-être s'appeler Ici derrière. Ton corps biopolitisé, ton corps produit, ton corps inexistant, ton corps lourd et rouge et sale, ton corps modulé en fonction des désirs des autres, ton corps toujours à battleground, ton animal, ton machinal, bien géré ou mal géré, corps, ton dissident, hyperproduction de fausses affections, de fausses tendresses, corps, ton, ta tendresse, hachée. Cette écriture, finalement, comme technologie de production des genres, de sexe, des subjectivités. Écrire leur monde invasive, mon détournement. Le retour aux sombres pulsions adolescentes. Nier la maternité comme imposition, comme création. Taconéal en écrivant. Sortir dans l'espace improbable. Les murs tiennent à tes parler. Dans cette psychogéographie de corps lâche, yo taconeo, j'impose. J'impose cette force, la colère des tripes, de mes ovaires improductifs, merveilleuse biotechnologie des corps, ma chair d'épaissée, récréée, cherchée, recherchée, ne m'appartient pas. Quelques dispositifs, c'est la partage. Je bois des liquides financiers et je cherche des mauvaises réponses dans les trous d'eau. La lumière est un marteau des ruptures féroces, si elle est électrique. Et l'ombre est une maison nomade au milieu des forêts humides. Instable devient notre existence. Le périr tant désiré, une fois arrivée la tranquillité sans masque. Je cherche des fibres douces pour pouvoir fermer les poules et respecter la vie. Dans la nuit, des signes s'entassent. Les mères sans enfants, les cris d'enterrement, les têtes coupées, les barricades, les tables avec brasseros, les couvertures à motif fleurs et les gâteaux à l'eau des fleurs d'oranger les dimanches. Pendant que tu t'en défais, personne ne coupe les câbles, personne n'interrompt cette misère des jours, et tu sais déjà que pour la supporter, le prix à payer est très élevé. Bebo el líquido financiero y busco respuestas equivocadas en los agujeros del agua. La luz es un martillo de feroces rupturas si es eléctrica, y la sombra es una casa nómada en medio de bosques húmedos. Inestable se vuelve nuestra existencia. El anhelado perecer lleva una vez la tranquilidad sin máscara. Busco fibra suave donde cerrar el pulso y respetar la vida. En la noche de los signos se amontonan madres sin hijos, gritos de entierro, cabezas cortadas, barricadas, mesas con brasero, mantas con motivos florales y pasteles con agua de azahar los domingos. Mientras te deshaces de ello, nadie corta los cables, nadie interrumpe esta miseria de los días, y ya sabes que para soportarla, el precio a pagar es muy caro.
Il ne faut pas chercher la vérité dans les magasins officiels, tout comme il ne faut pas chercher les pays dans les cartes élaborées par les maîtres du monde. Eux, ils tracent, ils contrôlent, ils volent, ils asphyxient. Nous, on rêve, on invente, on dessine, on construit. Il n'y a que les pays inexistants qui nous sont chers. Tout est programmé pour gagner du temps. Et moi, je veux juste le voir couler, sans me soucier de le perdre. Tuer les temps productifs, couper des oignons, chauffer à la poêle, casser avec la poêle. L'imposition des limites innommables, la lassitude des trajets. S'extraire n'est plus circuler. Dépasser le vocabulaire du renoncement, arroser la pierre, manger le couteau. Je suis arrivée dans un empire où la guerre était la clé. La guerre était une langue imprévisible qui pourtant parle les morts. L'exception était la langue de la guerre. La guerre était un spectacle improvisé. Chaque matin, quand je sortais vers la guerre, mes muscles tremblaient. Je ne connaissais pas le langage de la guerre. Je regardais mes semblables, le cœur brisé par une guerre invisible. Je me suis demandé parfois si ce n'était pas possible une existence en dehors de la guerre. Les bâtiments dans lesquels nous habitions avaient été construits pour favoriser ou éviter la guerre. La rue était une guerre silencieuse. Une guerre était en cours dans les égouts. L'absence de guerre était la condition même de son succès. Dans les banlieues des grandes villes, un état de guerre permanent ciblait les non-citoyens. L'État a compris que la guerre était la seule forme de communication possible. L'État a compris que la guerre était la seule voie possible vers la pacification. Nous avons grandi en croyant que la guerre se déroulerait toujours dans des endroits autres et inaccessibles. Tous les jours, pendant 8 heures, une guerre s'est déroulée dans ma gorge. Un chariot, abandonné dans une rue solitaire, était un symbole de cette guerre. Les guerres intérieures étaient juste une marchandise qu'on payait avec l'argent. Personne jamais ne m'a parlé de cette guerre, seulement la ligne des successions de rois. La guerre ne pouvait pas être coupée, mais certains ont bloqué l'infrastructure. C'est un début. La guerre n'était pas un spectacle ou une vitrine, mais la réalité elle-même devenue bataille. L'État surveillait en faveur de la guerre. L'exception était la sécurité extrême, le contrôle absolu, ton seul échappatoire. Les regards derrière les vitres du métro me parlaient de guerre triste et d'exploitation quasi vénérienne. La classe ouvrière déclassée intervenait dans la guerre en tant que viande. La main sombre et violente était la cible principale de la guerre des gaz. La guerre se libère dans les sangs. La difficulté d'exprimer les chemins de la guerre m'a laissé sans mots. La guerre m'a volé la bouche. La guerre était la seule condition pour la paix. La paix sociale était une guerre de classe plus ou moins dissimulée. La guerre consistait à gérer efficacement cette lutte.
Notre paix sociale, nous la payons parfois trop cher, mais nous sommes reconnaissants à ceux qui vendent la guerre. La guerre ramène les morts à la côte. L'Espagne vivante, la guerre, l'Espagne morte. Recevoir la guerre avec un sourire. Du coup là, ce que je vais dire, ça fait partie d'un recueil inédit. La feuille blanche fait aussi peur que l'avenir. L'immobilité me paralyse de plus en plus, ne laissant de moi qu'un puits sans arrosé. Comme les vagues de la Méditerranée, aussi lointaines, aussi inaperçues, presque appartenant à un autre monde qui n'est plus celui-ci. L'horizon de l'abandon est vaste, comme l'absence de la mère et de la sœur. Au-delà du fil incompréhensible du temps, des exils économiques impoussés. Rien ne vaut cet abandon. Ni les perspectives, ni la soi-disant carrière, ni la solitude extrême et partagée. Rien ne vaut cette séparation, ces dédoublements, cette dissociation, constante, puérile, presque infantile, avec ses pleurs l'après-midi. Retourner, ce n'est plus une question. La douleur accepte, le corps ferme et les bras impotents. Retourner, ce n'est plus une question collective. Ça l'a été. Et maintenant, on ne compte plus qu'à l'heure dévotée aux élections d'un pays qui n'est pas le nôtre, car notre pays n'existe pas. Je crois qu'on confond douleur et territoire, comme si le bassin parisien n'était qu'un lac profond où l'on se noie, où l'on nous détruit inexorablement. La respiration est un pays imaginaire. Les souvenirs qu'on partage, la généalogie de notre histoire, méconnue et maltraitée et maintes fois assassinée, n'est pas un appui. L'étang de la frontière a fini par la disperser dans la pollution d'un air éruptif et déchirant. Je ne serre plus les mains des miens, je ne reconnais plus mes semblables dans la terre en feu que j'habite, car je n'ai pas le choix. Mon choix est celui de ne pas avoir de choix, un non-choix dans un non-lieu. Tu as les renoncements successifs dans ta peau, une mémoire silencieuse de l'oppression, une dissociation qui est pure présence. Le jeu est pour toi une fiction qui ne vaut pas la peine de construire. Durante bastante tiempo tuve ácido en el estómago. Las filiaciones eran tóxicas y la carne seca. No siempre tengo respuestas. A veces el cuerpo es cindido entre el deber de la genealogía y la protección, los árboles familiares y su fruto venenoso. Creí que liberarme era liberarnos. Luego escuché a Audre Lorde y entendí la importancia de la autopreservación. No somos nada sin nosotras. No somos nada sin las demás. Y nunca venimos de la nada. Pendant longtemps, j'ai eu de l'acide dans l'estomac. Les filiations étaient toxiques et la chair desséchée. Je n'ai pas toujours des réponses. Parfois, le corps divisé entre le devoir de la généalogie et la protection. Les arbres familiers et les fruits empoisonnés.
Je croyais que me libérer, c'était nous libérer. Puis j'ai écouté Overlord et j'ai compris l'importance de se préserver. Nous ne sommes rien sans les autres et nous ne sommes jamais issus de rien. La domesticación punzante del cuerpo se me asemeja a la esclavitud inclemente de los perros vagabundos. Animales humanos, decían, animales humanos. Siempre categoría válida en la procesión vital, coronada de opresiones. Al perro y a mí nos une la sumisión. El cuerpo solo poco puede. Sin embargo, si son varias las que tiran de la cuerda, entonces todo salta. Pero ya se acabó. Ese horizonte de manos y de gritos. Ahora solo docilidad por doquier. Y relojes conectados. Y teléfonos a 4 cifras. Y brillo y respeto ciego a la autoridad. Derecho al desprecio es lo que nos queda. ¿Quién crucificó a la rebelión? La domestication cruelle du corps me fait penser à l'esclavage impitoyable des chiens errants. On disait animaux humains. Animaux humains. Catégorie toujours valable dans ce défilé de la vie couronnée d'oppression. Le chien et moi sommes unis par la soumission. Seul, le corps ne peut pas faire grande chose. Et pourtant, si nous sommes plusieurs attirés sur la corde, alors tout se déchaîne. Mais cet horizon de mains et de cris est désormais révolu. Désormais, plus que de la docilité partout, et de montres connectées, et des téléphones à 4 chiffres, et des éclats, et un respect aveugle de l'autorité. Le droit au mépris est tout ce qui nous reste. Qui a crucifié la rébellion? Piedras y túneles allanan el camino de la liberación. Cojo a mi gato, dice la niña. Llevo a mi gato a través de todos los escombros de la tierra. Desalamos el agua de los Emiratos y bebemos cuando liberan a nuestras camaradas. Nos abrazamos y cantamos las canciones que nos despiertan. Con nosotras no pueden, con la vida tampoco. Pues la vida es eso, gatos, escombros, agua desalada, lucha. Yo lucho por existir y existiendo resisto a toda la sarta de mentiras que sobre mí inventan los hombres blancos. Mi gato tiene más empatía que ellos, eso lo sabe Dios. Piedras y túneles tienen los hombres de verde, o eso dicen los que mienten. La piedra es inerte y el túnel abre horizonte, pero aquí somos incapaces de sentir la memoria. La memoria se construye, es cierto, pero no se puede borrar. Eso lo sabéis, ¿verdad? Que la memoria de todo un pueblo no se puede borrar. Les pierres et les tunnels ouvrent la voie vers la libération. J'amène mon chat, dit la fille. J'amène mon chat à travers tous les décombres de la terre. Nous dessalons l'eau, cadeau des Émirats, et nous buvons. Quand ils libèrent nos camarades, nous nous prenons dans les bras et chantons les chansons qui nous réveillent. Ils ne peuvent pas nous battre, ni battre la vie, puisque c'est ça la vie, les décombres, les chats, l'eau dessalée, la lutte. Je me bats pour exister, et quand j'existe, je résiste à tous les mensonges que les hommes blancs inventent sur moi. Mon chat a bien plus d'empathie qu'eux, Dieu le sait. Les hommes en vert
ont les pierres et les tunnels. C'est du moins ce qu'ils disent, ceux qui mentent. La pierre est inerte et le tunnel ouvre des horizons. Mais ici, nous sommes incapables de ressentir. La mémoire s'est construite, c'est vrai, mais elle ne peut pas être effacée. Vous le savez, n'est-ce pas, que la mémoire de tout un peuple ne peut pas être effacée. Merci.